uno musi twaje tubona irembo rigana kwa Mutama, irembo tutari tuzi riva muri Mugamba batamugambambana. Baza bavuga ngo baje gusaba mugeni ngo nka muntu. Kwa Mutama nta kibuza twaba bajije ati mbega mugenzwa n'amakitsi kamajije kubaka Kazimano batubwira ngo bakeneye nka muntu. Niho twagiye tubona bazana ngo ishasha bigoro ngo bakeneye ishasha bugeni. Mutama niyo yasimba arababaza ati mbega iyo shasha mugeni mudusaba niyitwa nde? Niho basimba bavuga ko akazina ati yitwa Eveline. Aho n'ishasha bigoro yabo yitwa Eve. Aho twatangira kumirwa ati mbega iryo rembo ryaje rigana kwa Mutama tutari twiteze ryaje ryambaye neza ryavuze neza ngo rije gusaba inka muntu. Twasabye ibisabisho babiduhaye none Mutama arabibisabisho wabitoye none Mutama bangara ubahe yashasha mugeni